Le couteau glissa de ma main tremblante et s'écrasa sur le carrelage froid de la cuisine. Son tintement résonnant comme un cri étouffé dans la nuit barcelonaise. Tu ne diras rien, Clara, ou je détruirai tout ce que tu aimes, murmura mon beau-père d'une voix rauque. Ses doigts encore chauds sur ma peau, tandis que l'odeur de son après-rasage bon marché empoisonnait l'air. Et moi, à 25 ans, sur le seuil de mon mariage avec Liam, je sentis le monde s'effondrer. Un abîme de silence où mon corps n'était plus qu'un champ de ruines invisibles. C'était l'été 2023. À Barcelone, cette ville où le soleil mord la peau et où les ombres des ruelles gothiques avalent les secrets comme des amants volés. J'avais grandi ici, dans un appartement exigu du quartier de Gracia, avec sa mère Élise, une Française exilée qui avait fui Paris pour les bras d'un Espagnol volage avant de tomber sous le charme de Ravière. Mon beau-père. Élise était une rêveuse. Une professeure de littérature qui récitait Baudelaire en fumant des gauloises sur le balcon, ignorant les fissures qui gangrenaient notre foyer. Ravière, lui, était un maçon trapu, aux mains calleuses et au sourire carnassier, qui avait promis la stabilité mais apporté le poison. Il était entré dans nos vies quand j'avais 12 ans. Après la mort de mon père biologique dans un accident de chantier, ironie du sort. Lui aussi maçon. Ravière avait été l'ami de la famille, le confident bourru, avant de devenir le monstre tapi dans l'ombre. Tout avait commencé innocemment, ou du moins c'est ainsi que je le rationalisais pendant des années. Des regards trop longs pendant les dîners, des accidents dans les couloirs étroits de l'appartement, où son corps frôlait le mien avec une insistance feinte. À 14 ans, lors d'une fête de quartier sous les guirlandes de lumière de la Plaza del Sol, il m'avait prise à part derrière un camion de bière, sa main sur mon épaule descendant lentement, murmurant « Tu grandis si vite, ma petite Clara », comme une fleur sauvage. J'avais ri, nerveuse, pensant que c'était de l'affection paternelle maladroite. Mais la nuit suivante, seul dans la cuisine pendant qu'Élise dormait, il avait versé du vin dans mon verre et posé sa paume sur ma cuisse, sous la table. C'est notre secret? Pour que ta mère reste heureuse. Le vin avait un goût âcre, comme la honte qui s'était insinuée en moi. Les années passèrent en un tourbillon de mensonges. À l'adolescence, je m'étais réfugiée dans les livres d'Élise Proust, Sartre, les passions tourmentées des âmes françaises et dans les rues vibrantes de Barcelone, où les artistes de rue peignaient des murales criards sur les murs écaillés. J'étudiais les beaux-arts à l'université de Barcelone, esquissant des nuits tourmentées qui trahissaient mes tourments intérieurs sans que personne ne le voie. Ravière, lui, escaladait les échelles des chantiers, rentrant saoul les vendredis soirs, et ses visites nocturnes devinrent rituelles. Il entrait dans ma chambre sur la pointe des pieds, prétextant vérifier si j'allais bien. Mais ses mains racontaient une autre histoire. Chut, Clara. C'est pour ton bien? Soufflait-il. Tandis que je me raidissais, les yeux fixés sur le plafond craquelé, imaginant que j'étais ailleurs à Paris. Peut-être. Dans les cafés de Saint-Germain. Libre et aimée. Élise ne se doutait de rien, elle était trop occupée à corriger des copies et à rêver d'un retour en France qu'elle n'entreprendrait jamais. C'est là que Liam entra dans ma vie. Comme un rayon de soleil perçant les nuages orageux de la Sagrada Familia. Nous nous étions rencontrés à l'université. En première année de Beaux-Arts. Liam Élise Liam. Mais tout le monde l'appelait simplement Liam était une Française d'origine basque. Installée à Barcelone depuis l'enfance. Avec ses cheveux blonds coupés courts qui dansaient comme des vagues rebelles et ses yeux marrons profonds. Bourrelés de cils interminables. À 20 ans, elle avait déjà ce charisme magnétique,
Ce mélange de fragilité et de force qui faisait tourner les têtes dans les ateliers bondés. Elle peignait des paysages abstraits. Des explosions de bleu et de rouge inspirées des falaises de Biarritz. Et riait d'un rire franc qui faisait oublier les gris du quotidien. Notre amitié naquit autour d'un chevalet partagé. Lors d'une session de modelage où le professeur nous avait forcés à collaborer sur une sculpture de couple enlacé. Regarde. Clara. C'est toi et moi contre le monde. Avait-elle dit en modelant l'argile. Ses doigts effleurant les miens avec une douceur qui me fit rougir pour la première fois sans peur. Nous passions nos soirées à errer dans le Bari gothique. Buvant du sangria dans des bodgas enfumés. Confiant nos rêves et nos peines. Liam parlait de son coming out à 16 ans. De la colère de son père pêcheur et de l'acceptation timide de sa mère couturière. L'amour. C'est comme la mer, imprévisible. Mais essentiel pour respirer. Philosophait-elle. Citant Camus avec un accent chantant. Moi. Je taisais Ravière. Enterrant mes secrets sous des couches de silence complice. Manon apparut un peu plus tard. Comme une ombre bienveillante dans notre duo. Manon était la colocataire de Liam. Une étudiante en littérature de 24 ans. Originaire de Toulouse. Avec des cheveux châtains longs et ondulés cascadant sur ses épaules frêles. Et des yeux verts perçants qui semblaient lire les âmes. Elle était arrivée à Barcelone pour un échange Erasmus. Fuyant une rupture douloureuse avec un amant infidèle. Les hommes sont des illusions. Les femmes des vérités. Déclarait-elle en sirotant son café au lait sur la Rambla. Son corps menu enveloppé dans des écharpes flottantes malgré la chaleur étouffante. Manon devint notre confidente. La voix de la raison dans nos élans artistiques. Elle lisait des extraits de Colette à voix haute lors de nos pique-niques au parc Güell. Ces mots peignant des amours interdites qui résonnaient en moi comme des échos trop proches. Avec elle. Je respirais enfin. Liam et Manon m'emmenèrent à des fêtes underground dans des lofts du Poblenou. Où des DJ lesbiens faisaient pulser des beats électroniques sous des néons roses. Là. Pour la première fois. Je dansais sans regarder par-dessus mon épaule. Sentant le corps de Liam contre le mien lors d'une valse improvisée. Tu es belle quand tu te laisses aller. Clara. Murmura-t-elle à mon oreille. Son souffle chaud chassant les fantômes de Ravière. Manon. Observant de loin avec un sourire mélancolique. Nous rejoignit. Formant un trio inséparable. C'est elle qui, un soir pluvieux, me poussa à avouer mon attirance pour Liam. L'amour n'est pas une prison. C'est une clé, dit-elle. Ses yeux verts brillants dans la lueur tamisée de la lampe. La révélation survint lors d'une exposition collective à la Fundació Joan Miró. Perché sur la colline de Montjuïc. L'étoile de Liam des vagues tumultueuses embrassant des silhouettes féminines avait attiré une foule d'admirateurs. Je me tenais à ses côtés. Un verre de cava à la main. Quand elle se tourna vers moi. Ses lèvres effleurant les miennes dans un baiser volé derrière un pilier de béton brut. Le monde s'arrêta, le bruit des conversations s'estompa. Remplacé par le battement de mon cœur. Je t'aime. Clara. Depuis le premier jour. Ces mots étaient un baume sur mes plaies invisibles. Nous rentrâmes chez elle cette nuit-là. Dans son petit appartement du Born. Où les murs étaient tapissés de croquis et où l'air embaumait la lavande séchée. Nos corps s'entrelacèrent avec une tendresse infinie. Explorant des territoires que je n'avais jamais osé cartographier. Liam était patiente. Ses caresses un langage de guérison. Effaçant les traces de Ravière par des murmures d'adoration. Mais le bonheur est fragile à Barcelone. Où le vent du Mistral charrie des tempêtes inattendues. Ravière, sentant mon éloignement, resserra son emprise. Il commença à fouiller mon téléphone pendant mes absences.
lisant mes messages à Liam avec une jalousie maladive. Qui est cette salope qui te vole à moi, grogna-t-il un soir, alors qu'Élise était à un concert de flamenco. Je niai, le cœur serré. Mais il me plaqua contre le mur de la cuisine, sa main sur ma gorge. Tu es à moi, Clara. Toujours. La peur revint, plus viscérale, teintée maintenant d'une rage naissante. Manon, sentant mon trouble lors d'un café au café de l'Académia, me pressa de parler. Il te fait du mal, n'est-ce pas, Ravière? Les larmes coulèrent enfin, libérant un torrent de confessions étouffées pendant des années. Manon m'étreignit. Sa présence un ancrage dans la tourmente. Tu n'es pas seul. Liam et moi. On est là. La décision de nous marier vint comme une bouffée d'air pur après une plongée en apnée. C'était l'hiver 2024. Sous un ciel barcelonais d'un bleu implacable. Lors d'une promenade le long de la plage de la Barceloneta. Les vagues léchaient le sable doré. Et Liam, emmitouflé dans un manteau de laine trop grand, s'agenouilla soudain. Un anneau d'argent simple à la main gravé de nos initiales entrelacées. Épouse-moi, Clara. Faisons de notre amour une forteresse contre le monde. Mes larmes se mêlèrent au sel marin, j'acceptai. Et nous scellâmes notre promesse d'un baiser salé. Sous le regard amusé des mouettes. Manon, qui nous accompagnait, applaudit avec un cri de joie. Ses cheveux châtains fouettés par le vent. À vous deux. Les reines de la Costa Brava. Lança-t-elle. Et nous rîmes. Ignorant les ombres qui s'allongeaient déjà. Les préparatifs du mariage devinrent un tourbillon de joie et de tension. Nous choisîmes une petite chapelle moderniste dans le quartier de l'Eixample, avec ses vitraux colorés filtrant la lumière comme des rêves fragmentés. Liam, avec son énergie débordante, s'occupa des invitations des cartes artisanales illustrées de nos croquis entrelacés. Manon, fidèle lieutenant, géra les fleurs, des bouquets de lavande et de roses sauvages, évoquant les jardins de Provence qu'Élise chérissait. Quant à moi, je luttais pour inviter ma famille. Comment annoncer à Élise que j'épousais une femme? Que mon cœur battait pour Liam? Et Ravière. Son ombre planait, menaçante. La confrontation avec Élise fut un crève-cœur. Nous nous assîmes sur le balcon de l'appartement, face à la mosaïque des toits de tuiles rouges. Le soleil couchant peignait son visage en or, mais ses yeux s'écarquillèrent d'incrédulité quand je parlais. Une femme? Clara? Ma chérie. Es-tu sûre? Ce n'est pas un caprice? Sa voix tremblait, imprégnée de l'éducation catholique française qu'elle avait héritée. Je lui montrai des photos de Liam. Nos moments volés, un pique-nique au parc de la Ciutadella. Nos mains liées sur un fond de fontaine chantante. Lentement, la compréhension se fit jour. Si cela te rend heureuse, murmura-t-elle enfin, m'étreignant avec une force surprenante. Mais Ravière, qui rentrait à ce moment, surprit la fin de la conversation. Son visage se durcit, ses poings se serrant. Un mariage de Gwyn? Dans ma maison, cracha-t-il. Sa voix un grondement sourd. Élise tenta de l'apaiser, mais il balaya son geste d'un revers de main. Clara est ma fille. Elle fera ce que je dis. Les semaines suivantes furent un chant de mine. Ravière alternait entre silence pesant et explosion de rage. Il sabota les essayages de robes des tenues fluides en lin blanc, inspiré des mariés bohèmes de la Riviera en refusant de payer sa part. Pas d'argent pour des folies perverses, grogna-t-il.
Liam, blessé mais résolu, proposa de tout financer avec ses économies d'une exposition récente. Manon, de son côté, devint mon bouclier, elle m'hébergeait chez elle lors des soirs trop tendus, lisant des passages de Chérie de Colette pour me distraire. L'amour vrai transcende les chaînes familiales, affirmait-elle, ses yeux verts brillant d'une conviction presque mystique. Pourtant, la nuit, seule dans le lit de Manon, je revivais les assauts de Ravière, mon corps se crispant au souvenir de ses mains invasives. Le point de non-retour survint 2 mois avant le mariage, lors d'une répétition informelle dans la chapelle. Liam et moi, vêtus de prototypes de nos robes, échangeâmes des vœux improvisés sous les arches courbes. Je te promets les étoiles de la Voie lactée et les secrets des abysses, déclara Liam, sa voix chevrotante d'émotion. Manon, témoin d'honneur, ajustait les voiles avec des gestes tendres. Soudain, la porte s'ouvrit à la volée, Ravière, ivre, titubant dans l'allée centrale. Arrêtez cette mascarade, hurla-t-il, renversant un vase de fleurs qui éclaboussa le sol de pétales écarlates. Liam se plaça devant moi, protectrice, mais Ravière la repoussa violemment. Toi, la lesbienne, tu n'auras pas ma fille. La bagarre éclata, Manon intervint, griffant son bras, tandis qu'Élise, arrivée en hâte, suppliait. Je hurlai enfin, libérant des années de rage, tu n'es rien pour moi. Tu m'as volé mon enfance, mon corps, mais pas mon avenir. Les mots sortirent comme un vomissement, accusant ses abus pour la première fois à voix haute. La police fut appelée. Manon, pragmatique, composa le numéro. Ravière fut emmenée, menottée, son regard haineux rivé au mien. Ce soir-là, dans l'appartement de Liam, nous pleurâmes ensemble. Élise, brisée, avoua avoir soupçonné mes niais, par peur de la solitude. Pardonne-moi, ma fille. J'étais aveugle. Nous l'étreignîmes. Un pardon fragile naissant des ruines. Mais la trahison la plus profonde vint de là où je ne l'attendais pas. Quelques jours plus tard, alors que je triais des photos pour l'album de mariage, je trouvai une lettre glissée dans un tiroir, une missive de Manon à Ravière, datée d'1 mois plus tôt. Je sais tout sur Clara, et je vous couvre en échange de votre silence sur mes dettes. Elle ne doit jamais savoir que je vous ai vu la nuit où. Le papier trembla dans ma main. Manon, ma confidente, avait vu Ravière entrer dans ma chambre une nuit fatidique, et au lieu d'intervenir, elle avait monnayé son silence pour effacer ses emprunts de jeu compulsifs. La trahison me frappa comme un coup de poignard, comment avait-elle pu? Liam, alerté par mon silence, lut la lettre et blêmit. On affronte ça ensemble. Le conflit s'envenima rapidement. Je confrontai Manon lors d'un dîner tendu au restaurant Aix-en-Pagnet, niché dans les ruelles du Born. Les murs ocre absorbaient nos murmures, mais ma voix brisa le calme. Traîtresse, tu m'as vendue pour tes vices. Manon s'effondra en larmes, son visage pâle sous la lumière jaunâtre. J'étais désespérée. Clara. Les dettes me noyaient. Et Ravière. Il a promis de tout arranger si je taisais. Je t'aime comme une sœur. Ces mots sonnaient faux, empoisonnés par l'égoïsme. Liam, à mes côtés, posa une main ferme sur la mienne. L'amour ne négocie pas avec les monstres. Pars. Manon. Elle quitta le restaurant en courant, nous laissant dans un silence assourdissant.
La nuit. Liam me berça. Ses lèvres traçant des promesses sur ma peau, notre mariage sera notre renaissance. Pourtant, les doutes s'insinuèrent. Était-ce la fin de notre trio? Manon avait été le ciment de notre amitié, sans elle. Liam et moi naviguions en eau trouble. Ravière, libérée sous caution, envoya des messages menaçants, tu regretteras? Petite ingrate. Élise, repentante, offrit de témoigner contre lui au tribunal. Un pas vers la justice qui apaisa un peu mon âme tourmentée. Mais le vrai haut de page culmina la veille du mariage. Lors de la fête de répétition au chalet familial en Catalogne, près de la Costa Brava. Les falaises abruptes plongeaient dans une mer turquoise, et l'air embaumait le thym sauvage. Nous étions une petite assemblée, Élise, des amis artistes, et Liam rayonnante dans une robe de lin crème. Soudain, Manon surgit des ombres des pins, les yeux rougis, un bouquet de lavande à la main. Pardonnez-moi. J'ai tout avoué à la police. Ravière est arrêté pour de bon. Laissez-moi être là pour vous. La tension était palpable, comme l'électricité avant un orage sur la Méditerranée. Liam se raidit, son bras autour de ma taille se contractant. Manon, tes mots sont du vent. Tu as trahi Clara au plus profond. Manon s'avança, ses cheveux châtains emmêlés par le vent marin, son corps frêle tremblant sous sa robe d'été froissée. Je sais. J'ai été faible. Égoïste. Mais l'amour que j'ai pour vous deux, c'est pur. Laissez-moi réparer. Ses yeux verts, habituellement si vifs, étaient voilés de désespoir. Élise, observant depuis la terrasse du chalet avec une bouteille de vin aux trois quarts vide, intervint d'une voix chevrotante, la famille. C'est le pardon? Non. Comme dans les romans de Zola. Mais je sentis la bile monter, le pardon? Après des années de silence complice? La dispute éclata sous les étoiles naissantes. Le bruit des vagues comme un cœur tragique. Manon s'agenouilla. Les pétales de lavande se sur le sol rocailleux. Souviens-toi. Clara, c'est moi qui t'ai poussé vers Liam. Qui ai vu ton feu avant qu'il ne s'embrase. J'ai péché par peur. Mais mon cœur est vôtre. Liam, blessé par cette intrusion dans notre intimité, explosa, ton cœur? Il a vendu notre bonheur. Clara mérite la paix. Pas tes regrets tardifs. Je restais muette, déchirée entre la rage et une pitié résiduelle. Manon avait été ma sœur d'armes? Celle qui m'avait tenue éveillée lors de nuits d'insomnie, récitant des poèmes de Verlaine pour chasser les démons. Pourtant, sa trahison avait rouvert les plaies de Ravière, transformant notre joie nuptiale en un drame shakespearien. Finalement, je tendis la main. Pars. Manon. Pour l'instant. Peut-être un jour. Elle hocha la tête, brisée, et s'éloigna dans l'obscurité, sa silhouette se fondant avec les ombres des falaises. Liam m'étreignit, ses larmes chaudes sur mon épaule. Tu es forte, mon amour. Demain, nous nous marions, et rien ne nous séparera. Nous passâmes la nuit à faire l'amour sur la terrasse, nos corps fusionnant sous la lune. Un rituel païen de guérison. Ces caresses étaient des serments, chaque baiser effaçant une cicatrice. Chaque gémissement un cri de liberté. Au lever du soleil, la mer scintillait d'or, et je sus que, malgré les tempêtes, notre amour était un phare. Le jour du mariage arriva comme une aube radieuse, le 15 juin 2024.
La chapelle de l'Exemple bruissait de murmures excités, les invités une mosaïque d'artistes, d'étudiants et de voisins curieux remplissaient les bancs de bois poli. Élise, vêtue d'une robe bleu pâle évoquant les azulejos catalans, ajusta mon voile avec des mains tremblantes. Tu es magnifique, ma fille. Comme une héroïne de Balzac. Ma robe, fluide et ornée de dentelles fines inspirées des mantilles espagnoles, cascadait en vagues blanches, symbolisant la pureté reconquise. Liam, de l'autre côté de l'autel, rayonnait dans un ensemble pantalon crème, ses cheveux blonds ornés d'une couronne de fleurs sauvages. Ses yeux marrons me dévorèrent avec une faim tendre, promettant des éternités. La cérémonie fut un poème vivant. Le prêtre moderniste, un allié des unions queer, bénit notre union avec des mots humanistes, l'amour est un feu qui purifie, un vin qui enivre l'âme. Nous échangeâmes des vœux écrits de notre main, les miens parlaient de résurrection, de corps libérés des chaînes, les siens, d'océans infinis où nager à deux. Quand nos lèvres se joignirent, un applaudissement tonitruant éclata, mêlé de rires et de sanglots. Élise versa une larme discrète. Et même l'absence de Manon ne pesait plus, elle avait choisi de respecter notre espace. Envoyant une lettre scellée avec un dessin nos 3 silhouettes enlacées sur une plage. Un adieu poignant. La réception, dans un jardin secret du quartier de Saria, fut un festin sensoriel. Table chargée de paella fumante, de fromage basque et de cava pétillant, des guirlandes de lumière dansant comme des lucioles. Liam et moi dansâmes la première valse sur une piste improvisée. Nos corps collés dans un tango langoureux, ignorant les regards curieux. À nous. Pour toujours, murmura-t-elle, sa main dans le creux de mes reins. Mais au milieu de la joie, un messager discret apporta une nouvelle. Ravière avait plaidé coupable, condamné à 5 ans pour abus et extorsion. Élise, lisant la note, s'effondra en pleurs de soulagement. C'est fini. Clara. Vraiment fini. Pourtant, le vrai climax survint plus tard, lors de notre lune de miel à Cadaqués, ce village de pêcheurs blotti par dalles. Les maisons blanches accrochées aux rochers. La mer turquoise léchant les criques secrètes un paradis pour âmes blessées. Nous louâmes une masia isolée, avec un olivier centenaire comme témoin muet. Les premiers jours furent un hymne à l'amour, baignade nue dans des eaux cristallines, siestes enlacées sous les draps de lin, dîner aux chandelles où Liam me nourrissait de figues mûres. Tu es ma muse, ma tempête, chuchotait-elle, ses doigts traçant des cartes sur ma peau. Je me sentais renaître, mes croquis prenant vie avec des couleurs vives, des femmes fortes émergeant des abysses. Mais la nuit du 3e jour, un appel brisa l'idylle. Manon. D'une voix brisée par les sanglots. Clara. Ravière s'est évadée. Il vient pour toi. J'ai essayé de l'arrêter. Mais le téléphone glissa de ma main. La peur. Cette vieille compagne ressurgit comme une lame. Liam, alerté, contacta la police locale. Mais les routes sinueuses de la Costa Brava étaient un labyrinthe propice aux fuites. Nous barricadâmes la Masia, le cœur battant, et attendîmes dans l'obscurité, nos corps pressés l'un contre l'autre. S'il vient, on l'affronte ensemble. Jura Liam. Un couteau de cuisine à la main non pour blesser, mais pour nous protéger. L'aube pointait quand les sirènes hurlèrent. Ravière avait été intercepté à un barrage routier. Un billet de train froissé dans sa poche pour Paris-Ironie. La ville que Élise avait fui. Il avoua tout, les abus,
Les chantages. Sa jalousie maladive envers mon bonheur. Manon. Qui l'avait suivi pour le confronter. Fut héroïne malgré elle, son témoignage final scella son sort. De retour à Barcelone, je la revis pour la première fois depuis la trahison. Café au lait au même elk s'empagnait, sous les tonneaux centenaires. J'ai tout perdu pour racheter mon âme, dit-elle, ses yeux verts enfin clairs. Pardonne-moi. Ou pas. Mais sache que je vous aime. Le pardon vint. Lent comme une marée montante, pas totale, mais suffisant pour guérir. Les mois suivants furent une reconstruction patiente, tissée de fils d'amour et de résilience. Liam et moi installâmes notre atelier dans un loft du Poblenou. Un espace baigné de lumière où nos toiles se côtoyaient, ces vagues abstraites dialoguant avec mes figures féminines tourmentées. Maintenant apaisées. Élise, libérée de Ravière, décida enfin de retourner à Paris pour un poste à la Sorbonne, un adieu émouvant à l'aéroport d'El Prat, où nous pleurâmes en nous étreignant, promettant des visites mensuelles. Tu m'as sauvée, Clara. Sois heureuse. Pour nous deux. Manon, quant à elle, s'inscrivit en thérapie. Transformant sa culpabilité en activisme, elle fonda un groupe de soutien pour victimes d'abus à l'université. Sa voix désormais un phare pour d'autres âmes brisées. Notre amour avec Liam s'approfondit. Passant de la passion ardente à une intimité sereine. Imprégnée de cette élégance française que nous chérissions, des dîners aux chandelles avec du foie gras importé. Des promenades main dans la main le long de la Rambla. Ignorant les murmures homophobes sporadiques. Une nuit. Lors d'une exposition commune à la galerie KBR, nous nous glissâmes dans une salle vide. Nos lèvres se trouvant contre un mur de photos en noir et blanc. Tu es mon éternité, souffla-t-elle. Et je crus en ces mots comme à un évangile. Pourtant, les cicatrices persistaient, des cauchemars où Ravière revenait. Des doutes fugaces sur ma valeur. Liam les dissipait avec patience. Ses étreintes un rempart contre les ténèbres. Le dénouement vint 1 an plus tard. À l'occasion de notre premier anniversaire. Sur la même plage de la Barceloneta où Liam m'avait demandé en mariage. Le soleil se couchait en feu d'artifice orangé, peignant la mer en lave fondue. Nous avions invité Élise, revenue pour l'occasion, et Manon réintégrée doucement dans nos vies. Sa présence un rappel de la rédemption possible. Assises sur un plaid usé, nous partageâmes du cava et des souvenirs, les rires de l'université, les larmes de la trahison, les joies de la guérison. Manon leva son verre, à l'amour qui pardonne, qui libère. Vous êtes mon miracle. Élise, les yeux brillants, ajouta, et à la force des femmes, unies comme les vignes de Bordeaux. Tandis que les vagues murmuraient leur litanie éternelle, Liam glissa une nouvelle bague à mon doigt, un cercle d'or gravé d'une vague stylisée. 1 an. Et une vie devant nous. Nous nous embrassâmes. Salés par la mer et les larmes. Sous le regard complice de nos bien-aimés. Ravière purgeait sa peine en prison. Un chapitre clos, les fantômes s'étaient dissipés. Laissant place à une humanité retrouvée. Dans cette ville de passions croisées, où l'Espagne et la France se fondent en un hybride enivrant, j'appris que l'amour n'est pas absence de douleur, mais danse avec elle drama. Émotion, romance, et au bout, une humanité plus profonde, plus vraie. Et ainsi, sous les étoiles de Barcelone, notre histoire se poursuivit. Non comme un conte de fées, mais comme une saga vivante, imparfaite, poignante, immortelle.